Haino hailam sogo khajani taku tai bukhuk songrongno khakhayo norok kahamno tongna hanai somong channel tinike tui phaijao ka Sikambuk bai koiphol songna hanai baksakai hino Sikambuk baksakai hino kakamuk angkha kakamuk no hino nge phaidi kakamuk sakhangkai sin bagai tam bagai kaham sengnai layana norogani video pa saknai tongdi ingka ang chikon tips hamarongno norok buji manana phaidi abon se sakang kaham kai hoinana ne dorkar larok tongo sakao tai teri marok phano tongoi mano obono poriskar kai sakaknai sunai abo sakagai subai mane yagulo tabo beklap khuloknai beklap khulogi sanani belai na dorkar norok khulogyawi ta sadi norok no koi jawo obo haike sokogoi mai hanke norok suci bepano khulogdi beklap no totra rogo kasai mano khulogyawi sa khangkai abon bagenke problem phai mano aboni bagai belai no khulogoi sanani dorkar abo haike jotono khulog bainai agi nana soro sawo Sikambuk sakha hangkai mokol power phayo hnai abo kubui no jengraya nahadi beklap sokok baika tai ang tabo khikorok tanai abono hingke chini kakamugo tongo iron tongo calcium tongo vitamin A tongo hingke chini bagai belai no kaham jara sas kostong tongnai rok diabetes rok borok bo sai makai belai no kaham sudu borok simia jengbo sakai belai no kaham nahadi kakamuk tanan dige ang norok no phunuknai oro gana phunukana oro chikono tan khaibo unglak kesaro tanan nangnai tai saka tan khaibo unglak abo tinta step tongo tinta step bisingo kesarni step tandi chikono tan khangkai kusubui phaigilak hama se laigilak sakao tan khaibo bisi tanja khaibo sonso hama se lainai kusubui phaigilak aboni bagai ekdom perfect jagao tana nangnai abo haike tan bainai jotono abono jotono kaisa kore atui aro ojon khe tan baisinai tan bai mane yagulo bono somoi tonai belai no dorkar norok bujidi tambage hingangkai je bisingo kakamu bisingo bwsarok tongkhangkai tai moilarok tongkhangkai nongkhornai bwsa chakfru hingga kerem rok chathogyan ediba aboni bagai somoi tongnani belai no dorkar adha ghonta angkhai somoi tongnai norok time tongkhai 1 ghonta phano somoi tongdi obo adha ghonta somoi tonchina ang tabo koiphol khuknai koiphol baisi chana ba koiphol khuknai ang tabo norok nang phunugano ulo adha ghonta ni pore bwsuk moila nongkhor kakamungni koiphol ang medium size kaisa nakha obono tabo khukui bele ke helep ka kisa patla khaina ang helep bui suui nakha tabo kaisa togo danai chini koiphol jakhaibo belai no kaham koiphol norok sada jaka sidu gothong no khugui somo sobului jengkhai agi jao angke o jagao ang som rekha 1 চামচ rui tai kisa rekha mui onusare som rwnai tai sertui bo kisa rwnai sutui mui borogo asuk nangya bisi rekha kharnai se aboni bagai kom no rodi ang kisa no rekha angke ayengo koiphol ruksini hingka nahadi kakamungno phunugano norok no bwsuk moila angkha nahadi norok nugui tongkhana angke o kakamugo khai bwsa kwri bisingo aboni bagai bwsa nongkhorya moila simi nongkhorka obono norui ang norok no phunugano bwsuk bini bisingni moila nongkhorka nahadi kakamuk norok somoi tonja hangka o moila masa baikhamu norok obono muito narak di norok jeske pano tuyo somna nango tan bai mani yagulo hingke koiphol bo kutugui phai tongkha o jagao koipholo ta kakamuk rwnai kakamuk no bo kutuk rwnai tarpore berma moso rwnai abo hai hingke belai no kakamuk bai koiphol chanani abo haiya kakamuk noro alada chaimano tai koiphol bo alada chaimano angkhai tini koiphol bai kakamuk songkata o jagao hingke tabo kutugrinai rwbai mani yagulo ang kisa koli rekha ta kutuknai risum nakha moso nakha berma nakha risumka ang last o togui rwnani bagai hingke moso bai berma nakha kutugui phaika o jorao moso berma rwnai moso asuk rwna nangya tambagai hingangkai bisi moso yok hingangkai kakamuk kusukai chini khwchui rok yoknai se aboni bagai hingke berma bo asuk nangya kakamuk muio berma kisa rekhaino nangui thango abo hai hingke tabo bono kutuk rwnai hingke chini koiphol bo kwthungo mui chaimano rugui chaimano tai kwthungbo helebui moso somrui chaimano tai kumuno fruit hisabe jeng chao chini bagai belai no kaham chini bohor thanda tongo koiphol chakhaibo hingke jara liver nosto jara
heart problem diabetes rok o koiphol chakhaibo belai no kaham borokni bagui sudu bongni bagui jeng jotoni bagui no kaham nahadi kolui naimani yagulo bwtui kisa tongkho obono phurannai ranmani yagulo ang tabuk risum rui kol nai risum rui kol mani yagulo hor bwtharnai hor obkhai kholobui tonai srapsa kholobui tonai hor obkhai tabo risum rui kolui rekha koipholok bebakno munbai kha tabo bwtui bor ranai thanai thanda kahangkai nahadi bwthabungui thangka khulogui naimani ekdom risum bahai motomong tongkha chini tipra sarongni mui borok hingkai belai no kothok angkhai belai no thokjago mui borok hingkai norok thothokjak comment sidi ano angkhai tei kuno nangya omobai ang maisai mankha onyo tei kuno mui nangya emon khai mui borok ang thokjago chini tipra samui borok hingkai sana kokrui belai no thogo norok buji mankhana chikon chikon tips rok no ang samani norok ano jodi no chajagui tongkha ang video no like ridi share khaidi nongni hamjangma ang nango aswk no hambai।